Kuai Hankuni Champa or Thana by Khobjak, Shikaribari ADC Village Hodrai Kamini Taku Hiren Kumar Debormani, Rabar Bupang, Tani Kalangsaka Shamong Shitra Tanai Rogbai, Patimung Patika, Krakshani Horkutugo, Taku Hiren Kumar Deborma, Koktama Tumna Rogna Shawi Kanarika, Srang Shani Pungo, Bini Busazala, Rabar Bagano, Rabar Tumna Tangi, Nuka, Boroni Rabar, Nuida, Hai Bupang Tani, Kalanka Shamong Shitra Tanai Rog. Aboni yagulo amsani lukurokno khobui Taku Hiren Kumar Deborma borokni rabar bagano thangai sogika o patimung patima bagai tabuk nukhni borok kha khamsajak Tini rabar tanja mane sabrok faijana nang sawi de manabo sabrok faitan khabo kang thini ngai ko anserai ko miao rabar rawo ngai tin thungo rabar ana phetur dinu phang bosor tanja khana purai 200 rok moto tanjak pura ngai ke bai noro wale maro tong agi ro ke be wala man kuri ki suguri mane ko janlama rawo sawo tonglayo jongke be kalankari bukuri ke ko langki tabuk nang oro je mod ni mo ha ke bagan tani kalangjak mane je tana dong nang tam ko kasana musu je tanai rong no iko te tamla ang moano hamya saya judi nuka ang mai kok salai kai jakmo ngai bagano to bo bai theke ba ano kathango se bo bothar klango bagan bothar ka mane na anok bothar ka bo ngai abono bagai no abo je tam khaima na bo khayoi mane ang sorkaro emne se ang mo bai choli tongmani ang ne bagan ja yang ki chakai ang choli tongmani ang kuno bo kam ka bo kuri mo bai choli tongmani ngai ano mane sorkaro phane kisa sajori man khai ba ang bansi jau oro ke bo tini chairman member e ko parani ke bo phar phaina khekya chairman member rokai cho phaine ke ko ang mong no jano je ko ngai o paran poti bisi rono sawi akuni phaine ke dekha ningkai ps ro no khaja jana khaja ps no to jano kha bro mane tini 10 ta o phai ngo naikina kok to jon to khedina ko ningkai kinung mo bo panchet klai tin mo go sikari bari gaw ponset kami ni mungke kamini gan mo ngai hiran kumar debrama ang ek nong hodrai bari ni bye